Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ уадзынц сӕ провокацион архӕйдтытӕ. Гуырдзыстоны фарс ӕрӕппӕрста Хуссар Ирыстоны генералон прокуратурӕйы квадрокоптер. Райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ адӕмы ӕнувыд патриот абон 81 аз сыххӕст уыдаид нӕ республикӕйы фыццаг сӕргълӕууӕг Хъуылымбегты Тъорезыл. Куыстытӕ конд цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзт цӕуынц лифтытӕ. Сарӕзтой та радон провокаци. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕныл сӕвзӕргӕ ӕндыгъд уавӕр катай ппары нӕ республикӕйы цӕрджыты. Сыхаг республикӕйы ӕрдыгӕй дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц провокацион архӕйдтытӕ. Уымӕн ӕвдисӕн Гуырдзыстоны тыхон структурӕты кусджытӕ кӕй ӕрӕппӕрстой Хуссар Ирыстоны генералон прокуратурӕйы квадрокоптер. Ацы тӕхӕг аппарат видеохъусдард арӕзта паддзахадон арӕн цы бынаты цӕуы, уыцы районы. Ӕмӕ куыд алы хатт, афтӕ та ныр дӕр ӕрцӕугӕ инцидент Гуырдзыстон хъусын кӕны, сӕхицӕн пайда куыд у, афтӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Цънелисмӕ хӕстӕг нӕ паддзахадон арӕны сӕвзӕргӕ уавӕры тыххӕй уагъд ӕрцыд фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл къамисы радон фембӕлд. Президенты ӕххӕстбарджын Джиоты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууӕ делегацийы уӕнгтӕ иу хъуыдымӕ не рцыдысты. Только что закончилась очередная техническая встреча в рамках империи. Встреча была посвящена ситуации, которая сложилась в последнее время около села Цнелис, после того, как грузинская сторона незаконно недалеко от села выставила свой полицейский пост. Позиция юго-осетинская очень четкая, что этот грузинский полицейский пост, который нависает буквально над селом и над дорогой, является незаконным проникновением на территорию Южной Осетии, и он должен быть снят безоговорочно. Грузинская сторона объясняет выставление этого поста своей политической позицией и не намерена пока что снять пост. Как они говорят, пост никому не угрожает якобы. Предлагаем снять этот пост и сделать зону от Цнелис до Чурчана, это грузинское селение в 4 километрах от этого поста, сделать зоной безопасности с тем, чтобы там не были вооруженные посты ни одной, ни другой стороны. И приступить к обсуждению линий прохождения государственной границы в этом районе. Пока что мы не находим понимания с грузинской стороны, но тем не менее мы не обрываем дипломатические условия и, повторяю, будем продолжать принимать усилия для того, чтобы этот пост был снят на нашей территории. Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Гӕбӕраты Таймураз Павелы фырт. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Республикӕ Арцахы президент Бако Саакянӕн Хӕххон Къарабахы Республикӕйы хӕдбардзинад расидыныл 28 азы сыххӕсты боны цытӕн ӕмӕ йын загъта сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ паддзахадон архайды. Президент Бибылты Анатолий ма раарфӕ кодта Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы президент Вадим Красносельскийӕн ацы республикӕйы хӕдбардзинад расидыныл 29 азы сыххӕсты цытӕн. Уым дзырдӕуы: Приднестровье адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырад, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Дӕуӕн та, цытджын Вадим Николайы фырт, фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ Фыдыбӕстӕн лӕггад кӕныны хъуыддаджы. Абон нӕ республикӕйы фыццаг къухдариуӕггӕнӕг Хъуылымбегты Тъорезыл сыххӕст уыдаид 81 аз. Уый цытӕн нӕ республикӕйы къухдариуӕг адӕммӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой зындгонд политикон архайӕджы цыртыл ӕмӕ йын ӕрымысыдысты йӕ рухс ном. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рӕзгӕ фӕлтӕры цардӕмӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ объекты зынгсирвӕзтӕй бахизын. Уый нысанӕн уӕлвӕткон уавӕрты министрады сӕрмагонд службӕтӕ ӕрвылаз дӕр азилынц ӕмӕ бабӕрӕг кӕнынц ахуырадон уагдӕтты ӕдасдзинады нормӕтӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц, уый. Афтӕ уыд ацы хатт дӕр. Нывӕстмӕ гӕсгӕ басгӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты, Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгсивӕрзты ныхмӕ цӕстдарды ӕмӕ ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады специалисттӕ ног ахуыры азы размӕ басгӕрстой скъолаты зынгсивӕрзты ныхмӕ уавӕр куыд у, уый. Уымӕн йӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕмы цард ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ объекты зынгсивӕрзтӕй бахизын. Скъолатӕ бӕрӕг кӕныны рӕстӕджы рабӕрӕг сты ахӕм цаутӕ, кӕцытыл Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой. Особых изменений нет. С прошлым годом те нарушения, которые были в прошлом году, они есть и сейчас. Ну, а к основным нарушениям относятся: в учреждениях не работают сигнализация, извещатели не работают, не работают громкоговорители. Все, что касается системы противопожарной защиты и обеспечения учащихся в школах, это, можно сказать, находится на неудовлетворительном состоянии. 2010 азы хӕсты фӕстӕ цалцӕг цы скъолатӕ ӕрцыдысты, уыдоны се ппӕты дӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады системӕтӕ. Фӕлӕ уыдон нал кусынц, ӕмбӕлон хъусдард сӕм кӕй нӕ цыд, уый фӕстиуӕгӕн. Ацы системӕтӕ чи ӕвӕрдта, уыдонимӕ йӕ рӕстӕджы бадзырдтӕ бафыст не рцыдысты, цӕмӕй сӕм сӕ хъус дардтаиккой. Уымӕй уӕлдай, уыдон нӕ ныууагътой сигнализациты схемӕтӕ дӕр. Сразу после восьмого года многие строительные фирмы просто их установили, и не были составлены соответствующие договора. Сигнализация – это такая сложная система обслуживания, что в год два раза ее обслуживают. Там есть специальные фильтрационные системы, которые надо прочищать. Это обслуживание тоже обходится не дешево. И вот соответствующие договора не были составлены, и обслуживающего персонала как такового у нас не было. Да и со специалистами у нас тоже есть проблемы. Есть только на сегодняшний день один человек, который их обслуживает. Нет оставленных схем, то есть документации, по которым бы наш специалист мог их проверить. Зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады нормӕтӕм гӕсгӕ скъолатӕ хъуамӕ ифтонг уой фыццаградон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зынгхуыссынгӕнӕн фӕрӕзтӕй, фӕлӕ бирӕ скъолаты уыдон дӕр сты баивинаг. Зынгхуыссынгӕнӕн ӕрмӕджытӕ самал кӕныны фӕдыл Уӕлвӕткон уавӕрты министрады куырдиат республикӕйы хицауад банымадта растыл. Заменены будут по республике в целом, буквально во всех учреждениях, старые приобретенные огнетушители, которые уже более 5 лет, а у них срок службы не более 5 лет. Они сейчас, правительство выделило финансы на их приобретение, и все школы будут оснащены новыми первичными средствами пожаротушения. Скъолаты басгӕрстытӕ фесты 30 августы ӕмӕ фӕткхалӕн цауты тыххӕй арӕзт ӕрцыдысты ӕмбӕлон акттӕ, кӕцытӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты ахуырады министрадмӕ. Уый фӕстӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад ахуырады министрадимӕ иумӕ хицауадмӕ бавдисдзысты ацы цаутӕ аиуварс кӕныны фӕдыл конкретон фӕндтӕ. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд «Абон». Бацӕудзысты хӕрзарӕзт ахуырадон уагдӕттӕм. Нӕ горӕты скъолаты конд ӕрцыдысты арӕзтадон куыстытӕ ӕмӕ ныр рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ног ахуыры аз райдайдзӕнис ног сцалцӕггонд ӕмӕ райдзаст кълӕсты. Нӕ исӕн къорд азылд горӕты хицӕн скъолатыл. Горӕт Цхинвалы иумиаг ахуырадон уагдӕттӕ цӕттӕ сты ног ахуыры азмӕ. Фарӕстӕм астӕуккаг скъолайы дӕр бакодтой арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ аразджытӕ рафидауын кодтой къластӕ ӕмӕ къӕлидортӕ, ӕндӕр хатӕнтӕ. Ацы куыстытӕ сӕххӕст кодтой горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон хайады кусджытӕ. Мы заранее, еще до начала, до 26 августа, мы сдали санэпидстанции, все школы, все были довольны. То есть надзорный орган санэпидстанции были довольны тем, что у нас школы готовы, и текущий ремонт как никогда прошел в сжатые сроки. С чем я поздравляю всех директоров школ, потому что бывало так, что к началу года суета еще с уборкой не заканчивалась, а тут все успели. Вовремя ремонт, вовремя уборка. Цалцӕггонд ӕрцыдысты ӕрмӕстдӕр ахӕм къластӕ ӕмӕ службӕйон хатӕнтӕ, кӕцытӕ уыдысты мӕгуырау уавӕры. Советон Цӕдисы хъайтар Цоциты Уасилы номыл горӕты 10-ӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн ӕппынфӕстаг арӕзт ӕрцыд, дзӕвгар рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы спортивон зал. Астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд фыццаг хатт не рцыдысты, фӕлӕ ацӕугӕ азтимӕ абаргӕйӕ ацы аз куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой дзӕвгар раздӕр. Уый фӕрцы ӕппӕт куыстыты дӕр фесты ног ахуыры азы райдианмӕ. Во всех школах провели текущий ремонт. У нас есть большие школы, где относительно большее количество, большую сумму мы вложили, потому что и проблем было, соответственно, больше. А так все школы города прошли через текущий ремонт. Я думаю, все довольны. Я лично сама довольна, когда поездила по школам, я довольна тем результатом, который у нас сейчас есть на данный момент в школах. Ног ахуыры азы Цхинвалы скъолаты къӕсӕрӕй бахиздзысты 3098 ахуыргӕнинаджы, уыдонӕй 414 уыдзысты фыццагкъласонтӕ. Бязырты Стелла, Тыбылты Эльвира, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Сыхӕссы рагон бӕллиц. Нӕ горӕты Гаглойты Хазбийы уынджы цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты, сӕ уынг бынтон ӕдзӕллаг уавӕры кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ. Ӕвзӕр боныгъӕдты рӕстӕджы та йыл бынтондӕр-иу ахизӕн нал уыд. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта, уынг цалцӕг цӕуы ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Нӕ горӕты Гаглойты Хазби уынг бирӕ азты уыд мӕгуырау уавӕры. Нӕ йӕм уыд ӕмбӕлон хъусдард ӕмӕ ныр цӕрджыты уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, мӕгуырау боныгъӕдты сӕ фӕндагыл ӕдӕрсгӕ цӕудзысты, уый. Ам цы уӕрмытӕ сӕвзӕрд, уыдон дӕр проблемӕтӕ ӕвзӕрын кодтой шофыртӕн. Фӕлӕ ныр иу мӕйы бӕрц фӕндагаразджытӕ кусынц уынджы хӕрзарӕзтадыл ӕмӕ уавӕр ивы хуыздӕрырдӕм. Фӕлӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ фӕндаджы равӕрд вазыгджын кӕй у. Ам хӕдзӕрттӕ йӕ рӕстӕджы раст арӕзт кӕй не рцыдысты, уымӕ гӕсгӕ фӕндаг ранӕй-рӕтты у нарӕг. Ӕмӕ аразджытӕ архайынц, цас гӕнӕн ис, уыйбӕрцӕй рауӕрӕхдӕр кӕныныл. Куыстыты рӕстӕджы фӕзындис бирӕ вазыгджын хъуыддӕгтӕ. Проектмӕ гӕсгӕ мӕн хосуынгӕн йӕ фӕтӕн уыди 8 метры, мӕнӕ ирын лӕван мусыронмӕ. Мах проектмӕ нӕ кӕсгӕйӕ фӕтӕдӕр кодта фӕндагӕн йӕ фӕтӕн. Мӕ уыджени 8 метры, мӕнӕ кӕм лӕван, уым та уыджени 12 метры. Мӕ ом дарддӕр аламӕдӕр бирӕ рӕтты фӕндагӕн йӕ фӕтӕн у 3 метры, мӕ 3 метрӕй мах ноджы фӕфӕтӕндӕр кӕнджыстӕм се нӕ бон у уыйбӕрц. Тротуартӕ уыдысты фӕтӕн, мӕ систам, мӕ тротуартӕ фӕнарӕгдӕр кодтам, мӕ фӕндаг фӕфӕтӕндӕр кодтам. Уымӕн ӕмӕ транспорт бонӕй-бон кӕны фылдӕр. Уынджы иу хайыл ӕвӕрын райдыдтой асфальты фыццаг цъар. Фӕндагаразджыты хӕс у, цӕмӕй йӕ ног ахуыры азы райдианмӕ хӕрзарӕзт фӕуой. Уымӕн ӕмӕ ардӕм ӕввахс ис цалдӕр ахуырадон уагдоны ӕмӕ скъоладзаутӕ ма хъуамӕ фӕтыхсой. Гаглойты Хазбийы уынгыл ма ис дыууӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар дӕр. Ӕмӕ цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, уӕлийӕ сыл зӕхх кӕй лӕбыры, уый тыххӕй. Адӕм ӕдасдзинады нысанӕн ныр корпусы фарсмӕ сараздзысты быцӕуы тыххӕй сӕрмагонд къул. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Ахӕм ныфс нӕ исӕн къордӕн бавӕрдтой аразджытӕ. Нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц лифтытӕ ӕмӕ ныр цӕрджыты уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Лифтыты куыстытӕм сӕ хъус чи дара, ахӕм ӕвзонг адӕймӕгтӕ та ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийы ахуыргӕнӕндӕттӕм. Активон куыст цӕуы Цхинвалы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифттӕ сывӕрыны фӕдыл. Ацы куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2 мӕйы размӕ ӕмӕ уал ацы ӕмгъуыдмӕ монтажгӕнджытӕн бантыст ацы лифт сывӕрын. 14 лифт азы кӕронмӕ хъуамӕ вӕрд ӕрцӕуой. Уыцы 14-ӕй 8 вӕрдгонд ӕрцыдис. Абоны бонджы уже 4 кусы. Уыцы иу рӕстӕджы лифттӕ сывӕрыны куыст ӕххӕст цӕуы нӕузӕххонты ӕмӕ заводы уынгтыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты дӕр. Сейчас в конце на работе уже все закончили, там осталось у нас вот обрамление и налаживать лифты, все. Это в воскресенье закончим. В воскресенье наладчик придет, налаживает и все. А так все закончили. Цхинвалы горӕты администрацийы цӕрӕн эксплуатацион конторӕйы сӕргълӕууӕг нын куыд загъта, афтӕмӕй горӕты администраци ацы куыст райдыдта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы бахӕсмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ацы куыст фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Президенты поручение гӕсгӕ нӕм ис ахӕм хӕслӕвӕрд горӕты администрацийӕн, цӕмӕй горӕты цыдӕриддӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис, уым иууылдӕр лифттӕ вӕрд ӕрцӕуой азы кӕронмӕ. Абоны боны онджы сывӕрдтам 14 лифтӕй 8. Лифттӕ сывӕрыны куыст у фӕуынхъус, фӕлӕ ацы хӕдзарадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты, йӕ хъус сӕм чи дара, ахӕм техникон кусджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ ацы фарст аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн Уӕрӕсейы ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты цалдӕр адӕймаджы ӕмбӕлон дӕсныйад базоныны тыххӕй. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 3 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.